Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah adewe kumpul bareng bengi-bengi iki nang sholat. Kebetulan bengi iki bengi malam tanggal 1 Ramadan. Nah, adewe dinyati kumpul silaturahmi pimpinane adewe nggunakake bulan Ramadan kuwi untuk ngekeh-ngekehke ibadah peparek karo Gusti Allah. Salah satu ibadah sing gede adalah tholabul ilmi, golek ilmu. Iki sasi poso iki sasi sing dimulyakake karo Gusti Allah. Nang sasi poso Allah kuwi menebarkan rahmatnya, menebarkan kasih sayangnya karo makhluk, khususnya karo wong sing beriman Gusti Allah. Mila nang sasi poso iki adewe kudune belajar, berlatih untuk bagaimana mengendalikan diri kita itu supaya kita itu lebih dekat dengan Allah. Salah satu media supaya dekat karo Gusti Allah, salah satu cara hamba itu dekat karo Gusti Allah itu dengan cara berpuasa. Sasi poso, sasi Ramadan kuwi dikhususkan saat apa? Ada kemuliaannya karena nang sasi Ramadan kuwi Allah itu memanggil orang-orang yang beriman untuk melakoni ibadah puasa. Kaya dene Allah wis ngendika nang Al-Qur'an surat Al-Baqarah ayat 120. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Nang ayat kuwi Allah ngendikake, Allah itu nyeluk wong-wong sing iman. Wong sing iman. Sing diteluk wong sing iman tok. Wong sing ora beriman kuwi ora diceluk nang ayat kuwi. Berarti ada kabar khusus, ada perintah khusus yang termaktub, yang terkandung dalam ayat itu. Ini seruan yang ditujukan gur kanggo wong sing iman. Nah, wong sing iman diceluki kon ngopo? Kon kutiba alaikumus siyam. Kon nglakoni poso. Nglakoni poso kuwi membutuhkan kadar keimanan yang kuat, membutuhkan kadar kesolehan, kadar keimanan yang lebih. Karena ibadah puasa itu diseleksi hanya orang-orang yang beriman. Dan memang ibadah karo Gusti Allah itu dasar utamanya, syarat utamanya itu iman, percaya karo Gusti Allah. Semua ibadah nek ora didasari nggo iman, ibadah mau, perbuatan itu tidak dinilai ibadah yang mendatangkan pahala. Kaya dene poso nek wong sing
poso kuwi ora iman, wong misale ora mangan, ora ngombe saka terbit fajar tekan terbenamnya matahari, tapi sing nglakoni kuwi wong sing ora iman, ya ora oleh ganjaran. Ora oleh ganjaran. Tidak ada bekas apapun di akhirat nanti. Nah, ketika sing nglakoni wong sing ora iman. Nah, poso ki apa? Poso kuwi adalah nek secara bahasa poso ki ngempet, menahan diri. Nah, secara bahasa menahan diri. Aku ngempet ora rokok misalnya. Aku ngempet ora ngopi. Berarti aku poso. Nah, poso. Ki arti secara bahasa kuwi nek poso ki artine ngempet. Apapun perbuatan yang nang kono ana unsur ngempet kuwi nek cara bahasa artine siap poso asau. Nah, tetapi di dalam ayat itu ada syariat umat Muhammad kon nglakoni poso. Nah, saiki apa to maksude puasa dari pengertian syariat? Di dalam pengertian syariat itu apa? Sing jenenge poso menurut syariat itu adalah ngempet, orang lakoni segala sesuatu sing batalake poso saka terbit fajar tekan terbenamnya matahari. Hanya durasi itu wong ki kok ngempet. Ya, wong kok ngempet hanya durasinya itu saka fajar terbit fajar tekan terbenamnya matahari. Nah, Allah memerintahkan puasa. Allah memerintahkan puasa itu sebenarnya ada dua dimensi. Satu dimensi fisik, artinya apa? Manusia itu membutuhkan makan, membutuhkan minum untuk bertahan hidup dan untuk berkembang biak. Itu membutuhkan makan. Nah, manusia itu ketika tidak bisa mengendalikan pola makan, tidak bisa mengatur makan, baik volume utawa jenis makanannya, itu akan berdampak buruk bagi manusia. Mulai kan kadang-kadang akeh penelitian orang itu mengidap penyakit itu salah satu faktor penyebabnya adalah makan. Mbah kuwi jenis makanane, mbah kuwi apa volume makanane. Nah, maka ketika manusia itu ora iso mengendalikan pola makan, itu akan berdampak buruk. Karena Al-Quran sudah disampaikan makan kulu wasrobu wala tusrifu. Adewi dikon mangan, dikon ngombe, tapi ingat wala tusrifu, ojo berlebihan. Nah, supaya nih manusia ki ono reme, ono alarme men ora tusrifu mau makan nah sasi poso iki. Ya. Durasi saka fajar tekak terbitnya matahari itu adalah alarm men ora tusrifu. Ya, men ora tusrifu. Nah, sehingga karena supaya apa? Kita tidak melakukan berlebihan, maka akan berdampak baik bagi kesehatan tubuh. Ya kalau mangan kok ora
tanpa ukuran, di atas ukuran. Mesti perut iki mesti tidak sehat. Organ peternakan juga tidak akan sehat. Nah, maka puasa itu menyehatkan. Ora ono ceritane poso kok mengakibatkan orang sakit, ora ono. Wong poso iki mesti jadi sehat. Ya, jadi sehat secara fisik sehat. Karena apa? Ternyata organ peternakan itu membutuhkan ritme yang teratur. Ya, ritme yang teratur supaya bekerja dengan baik peternakan tadi. Nah, nang poso itu ritme peternakannya teratur. Mangan, maghrib, tongtek maghrib, buka, kemudian sahur sekitar jam setengah 3, jam setengah 4, ritmenya itu teratur sehingga akan menyehatkan. Nah, maka puasa itu ada dimensi kesehatan fisik. Nah, kemudian yang jauh lebih penting dari puasa adalah puasa dari dimensi spiritual, emosi, nafsu. Nek poso kuwi orang kepet mangan, orang kepet ngombe, itu dalam rangka itu ada hubungannya kalau dimensi fisik kita, jasad kita. Tetapi nek poso itu dalam dimensi spiritual, artinya dengan puasa awak dhewe iki kon ngempet hawa nafsu kita, men orang lihat. Nang diri manusia itu ono sebagian, ono bagian dalam diri manusia itu sing jenenge nafsu. Nafsu kuwi kaya dene binatang buas. Binatang buas. Nek binatang buas kuwi akan cenderung merugikan orang-orang sekitarnya, bahkan dunia. Kita sama ndelok perilaku nih binatang buas. Nah, seperti itu. Mulanya nek nafsu itu pada diri manusia itu, nafsu pada diri manusia itu condong akan selalu mengajak melakoni sesuatu sing ora apik. Itu nafsu. Nah, nafsu pada diri manusia itu perlu dikendalikan. Perlu dikendalikan. Caranya piye caranya? Caranya dengan puasa. Caranya dengan puasa. Puasa kuwi secara spiritual itu akan menumbuhkan sifat sabar. Secara spiritual itu ono dampak yang bagus bagi kejiwaan manusia dalam ibadah puasa itu apa? Bisa nimbulke kesabaran. Wong iso ngelola dirinya itu sabar. Itu adalah jalan untuk kesuksesan. Ning wong iki kok grusak-grusuk, srogal-srogol. Nah, kuwi wong kuwi nek pola hidupe kok grusak-grusuk, srogal-srogol, kuwi wis ngalamat ora pati sukses. Senengane kesusu, senengane apa jenenge ya srogal-srogol kuwi
ngalamat ora pati yo. Tapi nek sabar. Nah, sabar itu adalah salah satu cara manusia arek menggayuh kesuksesan. Lah sabar itu penting bagi kita itu ditanamkan pada diri kita. Pada diri kita. Contoh misalnya ya yuk, poso ya. Nah, tapi poso yang dilakukan dengan keimanan tadi ya. Meskipun kurang rong detik nek urung maghrib ora bakal wani mangan. Iku sabar. Mira? Sabar urang detik. Wah, urang detik wae wis lah mesti tolong diskon. Oh nek jenenge urung buka itu oleh mangan. Nek mangan ya batal poso. Lah sabar itu menunggu itu. Selama 30 hari adewe dilatih untuk sabar. Melakukan sesuatu, menunggu sesuatu, mengerjakan sesuatu dengan sabar. Jadi karena Allah itu innallaha ma'as shabirin. Gusti Allah selalu barengi, selalu hadir, selalu ada karo wong sing sabar. Nah, wong sabar kuwi ana 3 macam wong sabar. Sabar siji ketika menerima musibah. Sabar, ora ngesula, ora anglo, ora protes, ora nyalahke. Ya. Iki jenis sabar. Ana musibah. Sabar kali satu ya, sabar ketika menghadapi, mengalami musibah. 2, sabar ketika adil berusaha tidak melakukan perbuatan maksiat, ngedohi maksiat. Butuh sabar. Pancane aja ngene. Aku ora sabar menahan kuwi. Kuwi butuh sabar. Jajane ora sabar. Ayo lek ndugem, wah mesti trintil. Ayo lek selain PT, wah sermintil. Atau aku ora sabar. Aja sih ora sabar. Nanti udah sabar lah. Ngedohi maksiat itu sebuah perjuangan. Sebuah perjuangan. Tenang. Nah, nafsu kuwi mesti akan lebih condong ngajak menungso iki berbuat maksiat. Itu mesti. Nah, malah adil sabar menahan itu. Nah, itu satu sabar ketika adil ngedohi utawa ninggalake kemaksiatan. Ojo cedak-cedak karo maksiat. Yang ketiga, sabar nalikane nglakoni perintah Gusti Allah. Kuwi sabar. Perintah Gusti Allah kuwi yo butuh jiwa yang kuat. Nek ora sabar yo mleto. Poso yo kurang 2 menit ora sabar yo teko mangan. Itu jenenge ora sabar. Nah, itu sabar. Dan orang-orang yang sukses itu orang itu pandai mengolah dirinya sehingga dirinya itu penuh ada kesabaran. Kesabaran. Jadi poso itu di dalam ritual poso itu separuhnya itu adalah ujian kesabaran. Ujian kesabaran. Nah, itu. Yang kedua, dimensi spiritual adalah orang itu
bisa memendam keakuannya itu bisa diturunkan. Dan orang itu jujur. Dimensi itu ada kejujuran. Puasa itu ibadah yang tahu nek zaman dulu ya, Pak. Sing ngerti poso ki yo dirinya karo Gusti Allah. Maka puasa itu kalau sholat berjamaah itu Allah sudah jelas apa nilainya arek ngupai iki jelas. Nek sholat jamaah iki tak kei opah 17 iki cetok. Nek haji sing mabrur tak opahi iku lakok iki cetok. Opahi cetok nek ibadah. Nek poso kuwi opah iku ora cetok. Hanya Allah yang tahu. Hanya Allah yang akan memberikan pahala. Wong sing poso. Ganjane poso. Hanya Allah. Iki hak Allah. Hak prerogatif Allah sing arek ngupahi berupa apa? Wong sing gelem nglakoni poso. Karena poso itu adalah ujian untuk kejujuran. Ibadah sir, ibadah rahasia. Mena saiki ora pati wong Mekah yo ngeden wakah. Nah to, nang jajal saiki nang warung-warung yo akeh. Nek ditakoni yo mesti Islam. Berarti jane ora poso yo ketok. Nah, dengan situasi ngono kuwi sakjane adewe kok gelem nglakoni perintah Gusti Allah dalam situasi sing kaya ngono kuwi, nilainya akan lebih banyak. Atau ada kejujuran. Poso itu melatih kejujuran. Jujur, orang ini ora jujur ya. Poso, tembimburinya ada poso. Salah satu mutiarane awak dhewe, mata batin awak dhewe kuwi itu ditentukan oleh jujur tidaknya. Wong kuwi arek ngadeni, wong kuwi arek menghargai, wong kuwi arek memberikan kepercayaan pada diri kita kalau kita itu jujur. Nah, jujur. Nah, sale wong saya poso ora ya padahal arek ngapusi yo nek ra jame ora poso sama dibuli nyatan yo ora poso iki nek wong iki mati iso jujur aku ora poso ngopo ya mate ke ora poso entah jujur nek jujur sing ora perlu dicontoh. Kemudian, nah itu ya, poso itu secara lugatnya itu dan dimensinya itu. Nah ternyata ritual poso kuwi tidak hanya dilakukan oleh umatnya Nabi Muhammad. Kama kutiba alal ladzina min qablikum. Ternyata umat-umat sebelum Nabi Muhammad itu juga nglakoni poso. Nglakoni poso. Kaya Nabi Daud. Itu yo ada syariat poso. Bahkan sampai sekarang ana istilah poso Daud. Poso Daud iki piye to? Dina poso, dina ora. Dina poso, dina ora. Iki jenenge poso Daud. Itulah ritual puasa yang dilakukan oleh Nabi Daud. Berarti umat Nabi Muhammad sebelum umat manusia sebelum Nabi Muhammad juga ada ritual puasa. Jadi ini ada aspek kesejarahan, ada aspek
kontinuitas. Ya. Nek sholat, nah sholat ya, sholat itu kan ibadah umat Muhammad. Tidak disebutkan kemudian apakah Nabi dulu itu ritual sholat kayak kita, itu tidak. Tetapi kalau puasa itu sudah setelah redaksi sudah dijelaskan kama kutiba alal ladzina min qablikum. Setelah redaksi sudah diceritakan bahwa kaum sebelum Nabi Muhammad juga melakoni puasa. Tapi tentunya syariatnya berbeda, tata caranya beda. Nah, tata caranya berbeda. Nah, kemudian apa yang kita lakukan puasa itu tujuannya apa? Tujuannya la'alahum tataku. Itu suatu tujuan. Nang apa wong iman kon nglakoni poso? Men supaya nih takwa. Nah, takwa ki apa to? Takwa kuwi kan nglakoni kabeh perintah Gusti Allah, ngedoi kabeh larangane Gusti Allah iki jenenge takwa. Wong iman percaya kuwi kadang sesekali itu nglakoni larangane Gusti Allah. Atau wong iman kuwi kadang-kadang sesekali orang nglakoni perintah Gusti Allah. Sesekali wong iman kuwi kadang-kadang nerjang larangane. Karena iman itu kadang-kadang naik, kadang-kadang turun. Kaya grafik ngono kae. Nek pas munggah ya muyuman penuh ketaatan. Tapi ketika pas turun, ya kadang-kadang melakukan maksiat. Jadi iman ini kadang-kadang munggah, kadang-kadang turun. Iman akan naik ketika melakukan sebuah ketaatan. Iman manusia akan tambah tebal ketika melakukan ibadah karo Gusti Allah. Iman akan merosot turun ketika melakukan maksiat. Nah, jadi dengan cara berpuasa tadi, wong sing beriman menjadi orang yang bertakwa. Artinya wong takwa ki nglakoni kabeh perintah Allah. Lan ngedoi kabeh larangane Gusti Allah. Nah, ini. Jadi apa maksud dari adewi nglakoni puasa? Jadi adewi sebagai cara kita supaya adewi menjadi orang yang bertakwa. Wong sing bertakwa kuwi di hadapan Allah itu akan mulia. Wong sing paling mulia di hadapan Allah adalah wong sing takwa. Bukan wong pintar, bukan wong sugih, bukan pejabat, bukan kalangan merah, bukan. Wong pinter ilmu agama, tapi dia itu kadar ketakwaannya itu rendah. Iso wae wong ki menguasai ilmu agama begitu luasnya, tetapi kadar ketakwaannya kok rendah. Itu di hadapan Allah tidak mulia. Contoh misalnya dengan dia membohongi orang lain dengan dalil-dalil agama, ngakali kancane, ini ngakali nggo bahasa agama. Ngakali kan perbuatan maksiat. Ya berarti kan wong pinter tadi sing fasih mengutarakan dalil, tapi dalil mau untuk mendorong mereka sebagai alat untuk ngakali. Nah, berarti kita itu menjadi orang-orang yang bertakwa.
Bagaimana cara menggapai ketakwaan itu? Salah satunya adalah dengan berpuasa. Ya, mula mari iki adewe mikir gerbang, pintu gerbang masuk. Sesuk wis tanggal siji poso. Mari adewe kuwi melatih diri kita untuk ngajar nafsu awak dewi supaya adewi itu bagaimana untuk lebih dekat dengan Gusti Allah. Bagaimana Allah itu arek mendekat dengan Gusti Allah itu bercara tadarus, sholat, ya, sedekah, kemudian poso. Itu adalah cara-cara dewi ini mendekatkan diri karo Gusti Allah. Itu cara. Nah, mula iki manfaat acara kesempatan dewi iki urung mesti tahun sesuk menangi posone urung mesti. Mumpung iki tanggal 1. Ayo adewe niat dengan sekuat tenaga. Adewe arek apa jenenge menjinakkan nafsu kita supaya adewe nafsu kita wis jinak supaya adewe iki akan lebih mudah dekat karo Gusti Allah. Mulane nek pas poso ana traweh yo adewe kudu semrintil. Mangkat traweh. Ana umpamane semrintil mangkat. Karena apa? Ibadah nang sasi poso kuwi Allah akan melipatkan pahala. Wong sunat nglakoni ibadah sunat ganjarane kaya dene nglakoni ibadah wajib. Itu Allah yang menebarkan, melipat gandakan pahala itu khusus nang sasi poso imam. Nah, saiki sama ngaji ini kan nak diniati poso, diniati takaruf karo Gusti Allah, diniati ibadah karo Gusti Allah. Itu ganjaran apane ngakasi. Nah, sak kadang ibkan niku jenenge misale takaruf. Takaruf. Aduh ora urung bane kok dilalai pas ora mut maca, yo teko nyimak ngrungokke ndelok tulisanku sok ganjaran. Karena ini umpung arek memasuki bulan puasa. Jadi barangkali ya Ramadan, murid-murid saksi Ramadan dengan beribadah takaruf mendekatkan diri kepada Allah. Banyak hal hikmah puasa itu. Jadi rahasia itu banyak sekali. Kalau diungkapkan itu tidak akan habis rahasia puasa. Nah, yang paling adil konsenkan adalah kesehatan spiritual kita. Kesehatan spiritual kita. Ora sabar, ora jujur, ora disiplin. Nah, itu adalah benalu bagi kita, sing sangat merugikan dalam jangka panjang. Nah, misalnya adewe ke loro jasate, fisik adewe loro, itu banyak rumah sakit dan banyak dokter yang bisa menyembuhkan kita. Tapi nek adewe loro batin, wong kadang-kadang nek loro jasad itu adewe domongi kancane, sama loro ya. Loro. Ya gelem tak omongi tetangga nang kono. Wah, semangat nggih. Matur nuwun, aku sampean wis gelem menginformasikan aku arep berobat. Nanti tetapi kadang-kadang nek awak dhewe domongi penyakit batin awak dhewe
Pade akan mencak-mencak. Sama ini sombong ya. Sama ini medit ya. Wah, kok domong ngono kuwi wong kok meni domong sama medit. Domong ngono kuwi wong mesti mencak-mencak. Artinya apa? Wong ora trima nek dibedheki larane. Padahal nek wong iki maksude mbedheki larane. Men lek tetompo, men lek mari. Nek rata-rata orang itu akan menyembunyikan penyakit spiritual. Wong iki nek domongi penyakit spiritual mesti ora trima. Artinya apa? Wong kuwi akan melanggengkan penyakit batiniah itu karena tidak ingin sembuh. Nah, kok iso ngono apa? Wong domongi penyakit itu jengkel. Atau dikai obat ora gelem menolak. Itu dalam ini membuktikan bahwa dia gak mari saka penyakit batiniah itu. Nah, mulai adil ojo ngasih sampai taraf itu. Adil itu jasad iyo sehat penting, tapi jauh lebih penting sehat spiritual. Jiwa ya adil itu. Nah, apa jenenge? Poso itu bisa menyehatkan secara fisik, juga bisa menyehatkan secara hati, spiritual. Nah, akeh wong poso kuwi ora oleh apa-apa, kok oleh ngelak karo mesu tok. Nalikane selama puasa kuwi penyakit batiniah itu ora dikendalikan. Sing biasane adu-adu ya tetep adu-adu. Sing biasane ngrasani ya ngrasani. Sing biasane ngapusi ya ngapusi. Wong ketika puasa nafsu untuk ngrasani, nafsu untuk adu-adu, nafsu untuk memfitnah, nafsu untuk memprovokasi ora dikendalikan. Meskipun saka fajar tekak terbenami mate ora mangan ora ngombe, wong kaya ngono kuwi olahe guru ngelak ambek stop ning ora legan. Ora legan ya. Kaya apa rugi mulano. Ade iki bagaimana mengendalikan nafsu kita itu. Mengendalikan nafsu kita. Nafsu kuwi dadi tunggalane setan. Setan kuwi memang duwe tugas. Sing tugas yo diizinkan karo Gusti Allah. Tugas setan apa nggodha menungso men ora cedhak karo Gusti Allah. Kuwi tugas setan memang. Salah satu setan kuwi alatnya setan supaya menungso kuwi iso ado karo Gusti Allah. Salah satu alatnya, salah satu kendaraannya adalah nafsu. Alatnya adalah nafsu. Medit, nafsu medit. Medit iso ngedorake karo nafsu amarah, jengkelan, emosinan. Ya. Sering menebarkan kebencian, ungkapan kebencian, itu adalah nafsu. Ini juga yang menjauhkan, yang bisa menjauhkan dari Allah. Lalu benar bagaimana? Nafsu yang ada pada diri kita itu menjadi nafsu yang mutmainnah, nafsu sing anteng, nafsu sing jenjem, nafsu sing nyaman tak karo Gusti. Nah, adewe iki ora nafsu iki nek adewe ngerti kemudian nafsu kaya ngono ya adewe kok ya wis nafsu kula diilangi ora nafsu iki
kaya ana manfaate nafsu itu. Ana manfaate. Ketika kita bisa contoh misalnya, nek wong ra di nafsu. Misalnya gampangane bojone dhewe kok digendaki wong liya, ade ora nafsu. Ah yo padha nafsune ngopo kowe ora nafsu? Kula mboten nafsu, randi bisa mengendalikan nafsu ra jengkel. Aku mengendalikan nafsu yang salah itu. Nek bojone gendak yo nesu. Nah, agamane dhewe kok diinjak-injak ya kudu marah. Mosok Quran disobek-sobek, dikencingi, ade diam saja. Ora iso, nak marah ya marah. Ya, itu seperti itu. Jadi nafsu itu. Ya ono semangat ibadah ya karena nafsu. Ono nafsunya ini bagaimana nafsu yang ada dalam diri kita itu menjadi nafsu yang mutmain, nafsu sing atem sing jenjeng ibadah karo Gusti Allah. Nah, carane piye bisa dhewe menemukan menjadi menduweni nafsu yang mutmainah? Salah satu caranya adalah dengan berpuasa. Dengan berpuasa. Nah, jadi aspek spiritual itu yang jauh lebih dampaknya itu jauh lebih panjang, jauh lebih berharga bagi diri kita. Dampak spiritual dari puasa ini. Nah, saiki kaitannya dengan puasa ya. Puasa ini asalnya dibagi tiga etapa. Etapa pertama ini 10 hari yang pertama. 10 hari pertama itu Allah iki nurunake rahmat. Allah iki nurunake kewelasan. Jadi rada wajar nek 10 pertama kuwi kebak musolane, rajin ibadah. Wong kita wajin gitu. Kalau kayak menebarkan rahmat. Artinya kayak penyisian, kayak etapa penyisian. Kemudian etapa yang kedua, ini wis nafsu semulai fisik-fisik. Wis rasa tawa, rasa tadarus. Itu nafsu mulai bisik-bisik. Wis rasa. Nah, karena apa? 10 itu semulai bergerak. Karena 10 itu Allah menurunkan maghfirah. 10 hari yang kedua Allah menurunkan ampunan. Ya. Sapa wong yo kok ora gelem di ngapura. Misalnya wong didakwa melakukan kesalahan. Salah di BAP kali, di BAP nang kepolisian dilimpahkan nang kejaksaan karena kesalahan, kemudian disidang nang pengadilan. Kemudian vonis sidang itu ternyata hakim mengampuni. Koyong apa senengnya? Seneng toh? Wong iki setelah berbuat salah, kemudian mendapatkan pengampunan, koyong apa? Seneng. Lah wong kok arek Gusti Allah ora ngampuni dosane dhewe kok ora seneng iki. Rada kuat pikiran. Wong Gusti Allah arek ngampuni kok enggan. Ana wong kok enggan. Aku ora apa lah ngampuni ora apa. Iku rada kuat pikiran. Lah piye carane dhewe dalam 10 hari yang kedua itu mendapatkan ampunan Gusti Allah? Nafsu tadi wis mulai bisik-bisik tadi kita apa ya perang wis ora iso, aku kudu traweh, aku kudu salat, aku kudu poso men dhewe kuwi apa jenenge oleh ampunane Gusti Allah. Nah, 10 hari yang terakhir itu nafsu semakin
Wae sapopo meh bodho wis wingi wis 20 dina, traweh iki wis cukup. Wis tadarus wis cukup 20 dina wis hebat sampean kuwi. Wis lagi dia saya mikir ki bodho piye carane golek kesenangan bodho ki piye. Sibuk dengan urusan-urusan sing hanya untuk menyiapkan apa jenenge lebaran. Wis lali traweh, lali tadarus sih. Iki langsung wis ngomong ngono kuwi ngitik-ngitiki. Ning nek dhewe kok jek kuat ya ora apa-apa. Bodho ya bodho, sing aku traweh. Bodho ya bodho, saiki aku tadarus. Iki wong sing jek bertahan ngono kuwi akan itkun minan nar. Arep dibebaskan saka api neraka. Tapi wong pilihan. Nah, jajal kita lihat. Nek wis 10 dina terakhir ya wis mulai sepi to. Atau wis mulai sepi. Sehingga apa? Wong sing arep dibebaskan dari siksaan api neraka sebagai fasilitas di bulan Ramadan itu hanya orang-orang tertentu, tidak sebanyak di tanggal pertama. Ngono adil menahan nafsu mau menjadi nafsu mutmainnah sampai akhir Ramadan. Sehingga nek sampai akhir Ramadan adil tetap berbuat baik, ibadah, posone ora kutang, salate ora kutang, tadarus rajin rajin, kuwi adil arek menjadi itkun minan. Nah, nafsu itu akan itu seperti itu. Tuh. Nah, ikilah jadinya mengungkap rahasianya poso. Tidak ternyata seperti itu. Nah, ini semoga adil itu diberikan kekuatan lahir dan batin, selalu mendapatkan maunai Gusti Allah, selalu mendapatkan taufiknya Gusti Allah, selalu mendapatkan hidayah Gusti Allah, selalu mendapatkan ridwan Gusti Allah, sehingga adil iso gunake 30 hari atau 1 bulan penuh Ramadan itu untuk takarub ila Allah. Caranya yang pirang-pirang. Semesti sholat. Poso ora sholat di badine kelambenan ora katokan. Anda waduh. Awong kelambenan nggo jas ngotar-ngator piye ya. Burung supit gedhi ngene nggo jas. Iki kaya dene sholat ning ora poso ning ora sholat. Nah, supaya apa lucune kan? Malah sempurna. Ya tetap sholat 5 waktu, puasa Ramadan. Karena puasa Ramadan karo sholat 5 waktu itu termasuk rukunnya Islam. Sing kudu dilakoni. Muga-muga Dewi bisa menjaga itu semua. Nah, inilah obrolan hari ini mungkin diri di bulan Ramadan ini banyak, semoga kita dapat kekuatan itu sehingga kita bisa melewati etape-etape poso sing 3 etape itu sampai akhir sesuk finish menjadi salah satu dari itkun minan. Nah, akhirnya bisa dimerdekakan dari, dibebaskan dari siksaan api neraka. Oke. Saja, semoga ada manfaatnya, bisa ketemu lagi di lain waktu. Terima kasih atas perhatiannya dan semoga ini ada manfaatnya. Kalau ada salah tutur kata, mohon maaf. Saya ini, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.